Kwezikiziki nami khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami. Zosuka isiphithiphithi la, ezinye zinomona and andisifune eduze kwami. Sihlala simunye, sibonge makuyuye bonke abadukile, siyathandaza babuye. Clever, sikhuleke, impilo iqhubeke. Namhlanje uzojabula, kusasa uphinde ukhubeke, yeah. Mntakwethu athi. Ya, mntakwethu. Jonga, mntakwethu, kwavele dabuqa undibhala ngoku uthi namhlanje bayeza, so uqinisekile ubana yonke into ihamba ngonomnini, seva? Tata, zibasebenzekile, mntakwethu. Molweni ekhaya. Hayibo. Unjani, tata? Mabanga, what a nice surprise. Ndingatsho ubuzobuya. Bendifuna ukuyisurprise something. Hayibo. Kodwa ngicela. Ufenza. Oh, mntanam. Ndabuya sawukhule kangaka, mtata. Unjani? Uyaphila? Yabona, khawutsho, njengoba usindwendwele ngoku uzohlala ixesha elingakanani? Ndizohlala iintsuku ezimbalwa. Kodwa kwangoku ndizohamba noEnzo siye etawuni. Hayi, ndiyakuva nanda, ndiyakuva. Hey guys, ngicela nindi-excuse mna, kukho into endifuna uyilungisa. Kodwa ngixane siyavuya ukubona. Eyi, khumbula nowakutya kwakho. Eyi, yamazi umyeni wakho abebheka kubi. Mandihambe guys. Wena, yho, ndimncedise umntwana. West Coast. The doctor's advocate. Get a blunt, roll a weed, light it up, nigga. Sipping on gin and juice, fill up your cups, nigga. The West Coast back cracking like it's 94. So bitch, get on your knees and give me head like it's 94. And don't come up for air to the beat drop. I'm the doctor's advocate. Call it a sneak peek at the motherfucking detox. Take note, grab a pen and let the world know the West is riding again. I graduated from Dre School, top of my class. Treat my switches like my bitches, got them dropping that ass. Still banging the chronic like doggy style came with it. And I roll up sticky on my bitch back while I hit it. I done been there, done that. Had beefs and won that. 5 million records on one plaque, I hung that. Still got Dr. Dre low riding in the 6-4. When you see us, throw it up for the fucking West Coast. My heart beat for the West Coast. We grow the best weed on the West Coast. We low ride on the West Coast. So I'ma die throwing at the West Coast. My heart beat for the West Coast. We grow the best weed on the West Coast. Still low ride on the West Coast. You should take a trip and visit the West. Check game, I'ma show you how to bang. Uncle Snoopy, is it true you from that 20 gang? All the time, Neff, I gotta let my nuts hang. A chest full of chains, left hang with a pinky ring. I'm in a stiller cap, swisher sweet, pillow back. My little hood rat, baby got that mini Mac, baby got that 20 sack, baby got plenty that. Whatever you send us, my knocker, we gon' send it back. I'm in the club with the snub, getting love with 20,000 rips and 20,000 bloods, and we don't give a fuck about none of y'all. And when you hit the city, you better holler at the big. Mntakwethu, namhlanje bazosazi uba thina siwumbe xabi asizela kwamakhwenkwe thina kwaye singumakhwenkwe. Mntakwethu, mayifintsha sifunde sifunde. Avule idala namhlanje, ha, wakubo, hayi, bamlahlile straight. Hlangabezana na. Hayi, bamlahlile namhlanje. Mayintsha. Namhlanje siyamdibanisa abakubo, siyamdibanisa namhlanje, asivi ngaye. Mayifintsha, mntakwethu. Asivi ngaye namhlanje, manje asivi ngaye. Mntakwethu. Njalo no? Nasithethe, ndoda. Thetha no. Sasigqiba lokuthetha ngomna. Oh, thetha laa nto. Sithetha ngalaa nto. Oh, jonga qha boy. Usemncinci for understand nto. Wena focus esikolweni ufike nogqirha uba nguye. Heyi wena sunenza isibhanxa njengomntwana, uyeva? Sunenza isibhanxa. Hey boy, thetha nabantu hlobo. Heyi, thetha nontombazana wakho. Kumntu osefuna wam. Wawulibele sisidudlo uyoseka nini? Yena. Wawulibele sisidudlo uyoseka. Ah, umzekani. Manene. Hayibo. Kulekile man manene. Kwekhala masiqale. Izinto nisekhaya manene. Akana le ngokwegama lo-athi ngumlingana kaZolisi namkele ekhayeni. Ah, masibulele kwamkela. Ure yiza no, eyisuba oxaba. Athi khawu bazamele into eseba bakhe bathi susothuli. Ndiwathathe. Anqaba mfondini. Mfondini. Ingca inde mfondini, umntu uxakekile. Hey, ndive umntu usehamba into zecawe, so uhlale ebhizi. Yebo ne, nantsi irhaqa ehlisa umnqwano kule ndlela ndingekazabe ndihamba. Ehlisa umnqwano umqalo ne. Ndiqale ngawo. Jonga mhlekazi, ndicela undiphe la manzi andikusele ke. Amanzi umhlaba phantsi kwerhanqane. Oh hayi manene, mandinithwale la manzi okukhalesa. Ndiyabona mama, abalibala ndithe mahanjani rha. Tu kaloku, soze ndilibale le nto. Hey manene, nangamanzi. Zame nanokuhlisa umnxeba. Ibinde enye into le ndlela eniyihambileyo. Ya, khobazazi. Andiphinde futhi. Okay. We are homeless, we are homeless. Moonlight sleeping on the midnight air. And we are homeless, homeless. Moonlight sleeping on the midnight air. Homeless, homeless, homeless. Moonlight sleeping on the midnight air. Inhliziyo yami. Inhliziyo yami. Hello, tata, njani? Ndiyaphila nam. Yho, tata, akekho uhlumelo nje. Tata, ubuya nini kanti? Yho, hayi ngeke tata, udise ngokuthi akho nto udingayo ekhaya. Hayi tata, wonke umntu urayithi, qha khona into ofuna uyilungise ekhaya. Hayi, okay tata, siphinde sithethe. Yeah, monemali umbizi. Yeah, nzofika nzokubuthisa sisumbizi. Yeah, nzofika nempinji sizopotopotoza ntwana. Ewe. Ewe. Awuthi mfana wami, ingaba ubuzandile, uzosijongile. Oh, hayi uthe efika vele emsebenzini. Mthatha wangqala straight edolophini. Oh, ngabe uphethe kanjani umtshato? Oh, umtshato. Hayi, yonke into isahamba kakuhle. Uyawazi nawe umtshato unamahlala-nyuka wawo. Oh, hayi, ungumdala nam uzojoyina. Uzondijoyina njani? Emtshatweni mfondini. Kaloku mna noBheleka sizilungisele izinto. Kungekudala siza kutshata. Kodwa khululeka ndizokumema emtshatweni wam njengomfowethu. Hayi, safika nakanjani? Hey, babe. Ngifike loba sihambe. Hayi ke. Ndiyathemba mfo wam xa sizilungisele izinto. Hayi, yho, nakanjani sizilungisile. Sizilungisile. Kanti nam ndinekhuphu apha ezijele. Ndinekhuphu. Shop. Into awuzi manje. Impilo wathini? Awu, six matisana. Oka, imani. Nina nobabini niyazana? Emaweni webaba, emaweni webaba, emaweni webaba. Qonqo, qonqo. Yase ngiyangena. Yes, bhuti, ungangena. Yazi mntase. Kunento ekudala ndifuna ukubuza yona. Ubenele nalaa mfungo avuye. No, ntoni ozokwenza ucinge kanjalo? Ndimbone ngalaa mini ephuma phaa esigodleni sakho ephethe uplastiki. Oh, laa mini khona amayeza ezeke wadinga. And wamnceda after yonke into eyenzeke phakathi kwenu nobayi-two. Jonga Sipho, ndisisangoma. Ndinceda wonke umntu ofuna ukuncedwa. Kuquka izikelemnqa ezifana noAvuyile Dabi ne. Eh. Jonga apha ke Asanda Mxenge. Andizami ukuxelela uba ubomi bakho buphile njani. Kodwa ndizokuxelela into ibe nye. Abantu soze batshintshe. Mntakwethu, undicacisele uba ikakantoni igqiba kwenzeka. Uza njani uavule dabi usaphila nangoku? Mntakwethu, mntakwethu, andinazo izinto endizidingayo ngoku. Kodwa ndizokuxelela into ibe nye. Yabona laa mkokothe wegqirha kuthiwa ngumthimkhulu uzoyiqalekisa laa mini mandinike ikhefu engasebenzini. Okanye lo mkokotelo ngumthimkhulu wenze iphutha okanye unike mntu orongo. Heyi, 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 umntu orongo njani? Laa mntu wandiqinise into yoba laa poison leyo izombulala uAvile Dabi. Yazi into mntakwethu, thatha le fowuni yakho fowunele mkokotelo wegqirha umbuze uba yintoni igqiba ukwenzeka ngoku. Hey, umnqungu wabrazolo. Yawena, utheni undinika ikhefu engasebenziyo? Wavile daba usadla amazimba wona situnxa ndini sesibhaxa. Endamba afe, uveske wayisela elaa gangqa lam liduru. Walisela, wanxila, emva wagoduka engenakwanto. Heyi, tsho, tsho, andifuna uzive ezo explanation nyana zakho. Zokuxela into ibe nye wena. Lungisa le nto. Kungenjalo, yabona wena ezakhe iintsuku apha emhlabeni zibaliwe. And yoba ndithini kuwe? What the fuck? Yazi, la umzuzu basithethe. So sokulungela ukuthetha ngoku nyana. Jonga Sipho, njengoba bendikuxelele, yonke le nto uyifumene rongo. UAvuyile yiclient yam and And andinyanyani nyinyinyinyinyinyi. Jonga apha Asanda Mxenge. Xa lo mfo ekuphula intliziyo kwakhona uze ungabuyeli kum ulile. Uyandiva? Andiyazi ndingakuxela njani le nto ukuze uyikholwe. Then thula kaloku please.